Un cam ti lai lo e. Nihin hi Johan dal hra kha kan hun peh ṭhan hna lai. Ni kan hnu thla kha Johan dal kua kan chim. Detail in te se in vun chim awk khan a sau tuk lai caah khan tite khan a dal tete tu khan kan vun kal lai e. Johan dal hra chung kha nihin ah hin vun chim ka duhmi si. Johan dal hra a ngan pakhat in paruknak tiang kha nihin ah hin kan vun chim ṭhan lai. Kan vun chim pah khan caang khat tete khan keimah nih ka vun rel lai, ka vun chim pah lai ti kha hika hmun ten vun chim ka duhmi si. Jesuh Khrih nih hin amah le mah hi keimah hi ahodah ka si timi hi Johan chungah tampi a chim. Cu chungah nihin hi pakhat te keimah hi tukutka ka si tiah a timi kha vun chim ka duhmi si. Tlangtar ka duhmi cu tukhaltu, tucawngtu le atu hna karlak i pehtlaihnak kong kha khakha tlangtar ka duhmi a si. Johan a ngan paruk chungah zeitindah hmasa bik amah kong a chim ti si ahcun keimah hi nunnak changreu taktak ka si. Keimah a ei lomi cu, keimah thi le sa ei lomi cu pa sin an phan kho lai lo. Keimah hi nunnak an petu hna changreu ka si ti kha a chim. Johan a ngan pariat a vun phak tikah keimah cu vawlei ceunak ka si. Hi a muimi vawlei a mit a cawmi hna hi pawl vialte khua an hmuh ceunak an hmuh khawhnak ding caah keimah hi vawlei ceunak ka si tiah Johan pariat ah a chim. Johan pahra chungah tu kan vun chim dingmi kha si i tu hna pawl i an luhnak kutka hi a dang a um lo dakaw keimah hi tu luahnak chuahnak an kutka cu keimah ka si ti. Johan a ngan pahra chung ṭhiamṭhiam hlei khatnak ah khan tukhal ṭha cu keimah ka si. A luhnak kutka lawng kha si loin nifate an hnu an hmai in a khal zungzaltu hna keimah ka si ti. Johan a ngan hlei khat a vun phak tikah keimah hi thawhṭhannak le nunnak taktak ka si. Keimah ka zummi cu thi ko hmanh hna sehlaw an tho ṭhan bak lai ti kha Johan dal hlei khatnak a chim. Johan dal 14 a vun phak tikah khan keimah hi lam le biatak le nunnak a si. Keimah sin ti dah loin Pa sin ahohmanh nih an phan kho lai lo. Johan a ngan hlei nga cun keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si. Keimah aa pe lomi cu zeihmanh nan tuah khawh dingmi a um lo, keimah hin i pe u ti hi Jesuh Khrih Johan chungah hin amah hi a personal amah hi a ho set dah a si ti hi fiang tein a chimnak tete kha tawi tein hmasa bik ah vun langhter ka duhmi si. Jesuh Khrih hi tuukhal ṭha a si lainak ding kong he amah a chuah hlanpi in OT Old Testament Bible cahlun chungah hin Pathian nih profet ka in a rak chim cang. Zeitin dah rak chim, aho dah rak hman hna ti si ahcun profet Ezekiel hmangin a chimmi pakhat cu Ezekiel a ngan 34 a hme 23. Cun annih zohkhenhtu dingah tuukhal pakhat kha an cungah ka chiahpiak hna lai i cucu David kha a si lai. Annih zohkhenhtu dingah tuukhal ṭha pakhat ka chiahpiak lai te. Cucu David chungin a chuakmi David hrinsor in a si lai ti hi fiang tein profet Ezekiel nih tuukhal ṭha a kan pek lainak ding kong hi fiang tein a rak thanh cang. Aho nih dah thanh ṭhan? Micah, profet Micah, Micah a ngan panga a hme pali. Amah cu a hung chuah tikah Bawipa ṭhawnnak thawngin le Bawipa Pathian min lianngan thawngin anih cu tuukhal bantukin a khalh hna lai. A lianngannak nih khan vawlei deng tiang a phak lai caah annih cu him tein khua an sa lai. Cucu profet Micah hmangin tuukhal ṭha a pek lainak hna kong Pathian nih tuukhal ṭha a kan peknak ding kong he profet hmangin a rak chim ciami a si. Kan Bible chungah khuaruahhar ngaingai a simi cu Patrick silole forefather an ti i Israel i hringsartu hna an pa le pathum an um. Cucu hodan si ti si ahcun Abraham, Isak le Jacob an si. An pathum ning tein tuukhal an si. Cucaah cun hlan lio Old Testament Bible hlun chungah hin tuukhal hi an rian ngan taktak. atu i lai lei kan lo thlawh kan thing phorh bantukin aho paoh nih rak theihmi rian a rak si. Anmah pathum lawng hmanh si loin atu i great leader Israel mi hna pawl i an khawngsawng a ngan bak an timi Moses hmanh kha ho zeidah si ṭuanmi tuukhal ṭhiamṭhiam rak si kha. David siangpahrang siangpahrang Israel siangpahrang vialte lak an uar bikmi amah uknak chan ahcun sui chan tiah an i timi uknak a ṭha bikmi an upat bikmi David zong hi tuukhal rak si. Cucaah cun Bible chung kan zoh tikah hin tuukhal kong tampi kan hmuh i hi tuukhal kong Jesuh Khrih nih hin amah hi tuukhal ṭha a sinak kong keimah hi innka ka si dakaw timi kong a vun chimh hna tikah khin fian lo awk pakhat te hmanh um lo. Fian lo ding pakhat te hmanh um lo. Cucu Jesuh Khrih nih nifate an theihmi an hngalhmi hmang in cuti cun keimah hi ahodah ka si timi kong kha a rak chimhmi hna a si. A si ahcun Johan thawngṭha dal hra caang khatnak le caang hnihnak kha tu ah ka vun rel lai. Zeitindah rak chimh hna tiah cun biatak kan chimh hna. Tukawm chungah innka in a lut lo i kaa dang in a kaimi cu mifir le damiah an si. Khah, ṭhaten kan kan ngai hna lai. Van hmun pa nih nang bia na chim tikah hin Sunday school cawnpiak in na kan cawnpiak tawn na ti tu hi ka vun vei ka vun i sum manh ti lo ṭha ten kan ngai hna lai ka vun in cang hna kha. Innka in a lutmi cu tuu a zohkhenhtu tuukhal kha a si ti. Innka in a lut lomi paohpaoh kha cu mifir damiah tukawm chung i ummi tuu vialte a seh dingmi, a hnuh dingmi, harnak a pe dingmi an si a ti. Amah kha innka khan Jesuh Khrih kha an luh an chuahnak innka bantukin amah kha aa chim i cucaah cun innka in a chuak a lut lomi paoh kha cu mifir damiah nih an fir hna an lak hna ti hi a chim duhmi si. Chikkhat tein video clip kan vun zoh ta lai zaangfah tein Jesuh Khrih innka a sinak te kha tawi tein kan vun zoh ta lai maw? So, how do people go to heaven? Well, in answering this very important question, Jesus spoke Mah hihi figuratively hlan lio about one of tu these. tucawng sheep pawl i pen. te So a tukawm sheep chung pen tu is made an up of these an stone chiahnak walls hna that come together and form a tukawm a si. narrow opening. So before evening sets in, the shepherd gets his flock into the protection of a sheep pen, and then he himself serves as the gate to his sheep by sitting or laying in this narrow opening so that nothing can get in and nothing can get out without going through the shepherd. Ah, ma ti khan tu an cawk hna. A khoika hmanh in luhchuahnak um lo. Amah tu cawngtu pa innka i a ummi kha makha innka loin tukawm chungah chuah khawh luh khawh a leng a chuah khawh si lo. A fate in nero a fate khan aa ongmi a si makhate khan an chuak an lut. Okay, thank you kan i lawm. Za rih ko seh. Kha mah hi atu i ka vun relmi Johan thawngṭha dal hranak chungah hin Jesuh Khrih keimah tuluahnak tuluhnak tuchuahnak kutka ka si keimah in a chuak a lut lomi paoh cu mifir dam i an si lai a timi kha kan vun fian khawhnak dingah khan hlan lio hna nih tu an congh i an khalh i an i chiahnak hmunhma kha ka vun in hmuhtermi hna kha si kaw vawlei cungah hin tuluhnak innka hmang loin te pa sin phak aa timi tampi kan um. Cucu nihin ah vun langhter tawi tein hmasa bik ka duhmi si. Hlan lio ah sianginn kan rak kai bal ve tikah Bible sin a kaimi zong tampi ah kan um cang i thluak kau deuh pawl, vawlei ruahnak a kau deuh pawl biaknak kong ah an vun chimmi cu zeidah si ti si ahcun biaknak cu zei he dah aa kha ti si ahcun vui nganpi a um i makhakha mitcaw hna nih an dah i cutikah mitcaw pawl nih vuipi kha an vun dah tikah pakhat nih khan a hnakhaw kha a vun dah tikah ziah vui nan timi hi vei thlan a chuah tik i khua a lin tik i izahnak zat ṭawng bantuk ca te kha bantuk izahnak bantuk pei a si ko hi vui hi izahnak a si ko ti kha anih nih a fianmi si vui kong ah maw. A pahnihnak mitcaw pa nih a vun dah ve tikah a mei a vun i tlaih, a mei aa tlaih. A na lih lawng te na chim ah zeitindah vui cu hi izahnak cu si khawh lai, rul he phei aa lawh ko hi, vui na timi hi rul a si ti. Pakhat mitcaw na vun dah ve tikah khan a vei a ṭangpi khika a pumpi kha a vun dah tikah no nan chimmi nan pahnih ten nan palh. Vui timi cu vanpang he aa khat bak te. Cucaah cun mitcaw hna nih khan kha vui pakhat pi kha an vun dah tikah anmah le an ruah ning kha an vun chim cio. Cucu bantukin en te biaknak hi Muslim kan si zong ah Hindu kan si zong ah vei zei ka ti lai, Kawl biaknak Buddhist kan si zong ah Khrihfa kan si zong ah zei bantuk biaknak paoh hi kan biaknak i khat i khat hlah hmanh sehlaw kan tinhmi cu aa khat ko tiah minung tampi nan chim. Cucu lung vei ka ti lai, khuaruat setsai lo pawl nih vun ruat tikah ziah si dah ngai ṭung ma hehe. A zei biaknak paoh hi Pathian sin phaknak lam pei a si hi ti hi vun ruah a fawi te. Asinain cucu hlenthawinak ngan taktak a si. Biatak a lo natein a si bak lomi a si cu. A si bak lomi a si. Cucaah cun hika hin nihin ah hin biaknak timi le Jesuh Khrih timi hi ṭha tein kan ṭhen thiam a hau. Kan ṭhen thiam a hau. Kha hmasa bik ah Buddhist te Buddhist biaknak kan fen khawhnak ding ka vun chim hman lai. Buddhist pawl hi sertu Pathian an ngei lo. Vawlei hi Pathian nih a ser timi an thei lo, an ngei lo. Annih vawlei hi cu vawlei le thli le ti le mei datci le pa in a cangmi a si ti an zumh. Pakhatnak mu an zumhnak kha an i cawnpiak bikmi a ṭha bikmi pali an ngei. A pakhatnak cu dohkhah tisa an ti i vawlei ah hin minung a simi paohpaoh nih zawtnak, fahnak, harnak, thihnak kha vialte vawlei ah hin dohkhah timi hi a um cio dih timi an i cawnpiakmi si. A pahnihnak cu tamudia tisa an ti i cu intuarnak vialte in de cu intuarnak vialte cu a ruang zeidah a si, zei ruang dah kan ton timi hi an i cawnpiak. A pathumnak ahcun ni niyoda tesa an ti i zawtnak, fahnak, harnak phunkip um ti lonak hmun hi a um hrimhrim dakaw timi kha si an cawnpiakmi maw. A palinak a donghnak ahcun Mecca tesa an ti i a daih daihnak taktak, harnak taktak phun chungin luatnak taktak a um ko dakaw, hmuh khawhnak lam hihi a si ti an i cawnpiak. Cucu Buddhist hna mah cawnpiaknak pali cu ṭha tein an fian i an tuah ahcun an i tinhmi neihban an phan ti si. Annih an i tinhmi cu neihban si cu. Vawlei ah hin makha an thih hnu ah hin vanram hi anmah an i an ruahnak cun bung set tung se ṭih bung bung 30 le bung khat a um i cu hnu ah neihban cu a si. Cu 30 le bung khatnak ah cun neihban a si. Cucaah nikhat kan nung lai i kan thi lai i kan thih hnu zong ah khan kan nung ṭhan lai timi kha annih an zumhnak a si. Cucaah cun hika hin hi cawnpiaknak hi a zulmi paohpaoh cu ṭha tein a tuahmi paohpaoh cu neihban kan phan lai tiah an i ruah. Cu a cawnpiaktu hna cu a derhtu cu Buddhist a si i cu Buddhist cu a tar ngaingai i kum 80 hrawng vawlei ah a nung. Kum 80 hrawng a nun tikah hin voikhat cu a thi tha a der i voksa thau tam tuk aa ei caah a chung nih a thlet i a thi tiah scroll ah tampi nih an ṭial. Kha cucu Buddhist pawl i an zumhnak le an pathian a sining a pakhatnak tawinak in a pahnihnak ah Islam. Islam hi pathian an pathian cu Allah a si. Islam hna pawl biaknak a dertu cu Muhammad a si. Cu Muhammad cu Mecca, Arabia ah a chuakmi a si. Kum 20 le kum nga hrawng a si hnu ah hin nuhmei mirum ngaingai he an i um i cu an i um hnu kum 15 a rauh hnu ah hin Monk Hill timi lungkuang nganpi ah a kal i cuka ah cun Pathian aw ka thei, Gabriel mi hna mang in Pathian aw ka thei a ti. Cuti cun prophet ah aa cang. Amah bia kha an zum i amah nih khan a hruai hna. A donghnak ah Judah minu Zainab timi nu nih hin tusa a pek i tusa chungah poison a ṭhehpiak, thihsi a ṭhehpiak i cuticun a thah e an ti. Cu pa nih a cawnpiakmi cu hi biaknak te atu i zei ka ti lai, Muslim kan ti lengmang mi hna hi biaknak ah hin ṭha tein a ummi cu paradis ah kan kal lai ti hi an i ruahchan ve mi si. Annih cu an biaknak an ṭan tuk, an biaknak hi paradis phaknak tiangin an i ruahmi si. Cun Allah an Pathian nih tuah u a timi hna an tuah tikah hin laksawng tampi kan hmuh ti an i ruah ve mi si. Cucaah cun hihi nih hin a fial ve mi hna cu thil ṭha tuah u, tuah u, thil ṭha tuah u, hi biaknak hi ṭha tein ṭan u ti hi an i cawnpiak mi si. Buddhist pawl zong nih an Pathian na cawnpiak mi hna cu hi an i cawnpiak mi pali chungah khan tuah ding lawngte, tuah ding lawngte a si. An Pathian zong hi amah zong hi pumpak in a tuah ve mi a si. Kha Audasiri ti cun Hindu pawl, Hindu hi Pathian pathum an ngei e. An Pathian pakhat nih hin thil vialte a ser. A ser dih hnu in ka rian ka lim cang tiah a um. Pathian pahnih hna kha kha vawlei kha sau tuk te um cang caah vawlei hrawktu Pathian nih vawlei a hrawh. A hrawh i vawlei kha aa din i a vawlei kan ser ṭhan lai a ti sertu Pathian pakhat nih khan a vun ser ṭhan ti khan an Pathian anmah rian cio an ṭuan. Minung hna hi minung hna hi cucu nan tuah lai, khikhi nan tuah lai timi hi an chimh hna. Anmah nih hin minung kha tuah ding hi nan tuah lai timi an chimh hna i anmah nih tuahpiak, anmah nih zulhpiak, anmah nih zaangfah, anmah nih ngaihthiam, anmah nih an dawt hna ti hi a um lo. Minung rian bak ah an chiah dih hna. Cucaah cun vawlei biaknak hi zoh tikah hin biaknak ngan pipi hna kan zoh hna tikah hin annih nih a muru bik i an i cawnpiakmi, an i tinhmi cu tuah na luat lai, tuah zeidah si rih, paradis na phan lai ti hi tuahnak kong lawng te hi an i cawnpiakmi a si. Vawlei ah hin biaknak hi 4200 reng lo a um. Cu vialte zong cu tuahnak lei lawng te aa cawnpiakmi an si. An pathian hna tu, tu i an pathian vialte hna tu Buddhist ka chimmi hna, Islam siseh, Hindu siseh, vawlei cung i an biakmi an an biakmi an pathian an prophet hna hi an thi dih. Asinain thi hnu ah a tho ṭhanmi ahohmanh pakhat hmanh an um lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu a chuak i sualnak pakhat te hmanh a ngei lo natein nangmah le keimah vawlei misual mi hna caah vailam cungah an thah i a thi i nithum hnu a tho ṭhan. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Vawlei cung mi nih an biakmi hna Pathian vialte hi a tho ṭhanmi, thihnak a teimi pakhat hmanh an um lo natein nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan. Vawleicung biaknak vialte nih an i cawnpiakmi, an luatnak dingah, paradis an phaknak dingah an i cawnpiakmi cu tuah na tuah ahcun na luat lai, tuah na tuah ahcun paradis na phan lai. Jesuh Khrih nih cun nan kan tuah khawh lo a theih caah kanmah ai amah nih a kan tuahpiak. A thisen a thlet, vailam ah an thah, kaa lim cang, kan tuahpiak dih cang hna. Cucaah cun atu cu nanmah tuahnak thawngin si loin an tuahpiaktu hna keimah nan ka zumhnak thawngin Pa sin nan phan lai a ti. Cucaah ni kan nih zumtu cu hi kan Bible ca hi Genesis in Biathlam tiang zumhnak kong a si. Bible ca kan rel cio lai tiah ka ruah. Kannih zumtu mi hna vanram kan kainak ding hi tuah a kan fial bak lo hi mu. Tuahnak in vanram kai si lo khah, nan vun ṭhen thiamnak dingah kan tuahser hi a biapi lo ka tinak si lo fawh. Van kan kainak ding lam hi keih pakhat te lawng mi cu keih ahcun Jesuh Khrih keih si. Cu keih a lut lomi cu vancung a phak khawh a si lo. Kan tuahnak i kan luh kan timhmi hi tucawngtu hna an luhnak lut loin ka dang in luh aa timmi, vanpang in kai aa timmi pawl kha tuahsernak i van phak aa timmi cu an si cu. Cucaah cun nihin ah van kan phaknak ding i Jesuh Khrih nih fiang tein a chim. Keimah ti do in Pa sin ahohmanh an phan kho lai lo. Keimah thawng lawnglawng hin Pa sin ah nan phan kho. Keimah hi tu nan luan nan chuahnak kutka kei ka si ti hi Jesuh Khrih nih hin a chimmi a si. Bible ca hi a hmaan taktak. tinak zumhnak lawngte kong a si. Tuahsernak in Pa sin phaknak ding kong a si lo. Kha zumhnak an rak ngei caah hlan lio mi hna nih Pathian lung an ton. Pathian lung kan tonnak ding hi zeidang a si lo. Kan thlacamnak, kan raithawinak, kan tu ka sernak in Pathian hi lungton khawh si seh law Kawl pawl nih an kan tei diam lai. Muslim pawl biaknak dang pawl nih an kan tei tuk lai ning khuaruahhar si lai. A kan mah le nanmah nih zeidah kan tuah khawhmi um? Zeidah kan tuahsernak chim awk kan ngeih? Midang hna cu zoh hmanh u, harnak an ton tikah zeitluk in dah tangka thazaang an bawmh hna, maw an biaknak zeitluk in dah an ṭanh. Biaknak hi van kainak si selaw biaknak dang nih an kan khanh dih lai. Mah tuahsernak in van kai khawh si seh law an kan khanh dih lai. Kan nih nan nih hna pawl van a kai ding ahohmanh kan um lo. Ati nihin ni tiang kan fian khawh lomi cu biaknak timi hin van kai aa tim ṭhiamṭhiam kan um rihmi khuaruahhar a si. Biaknak in van kai khawh bak si lo dakaw. BBC Khrihfa bu chung na um zong hin bu chung kan umnak zong hin van kai khawh a si lo. Kan nu kan pa Pathian a zum hmasa bik khua i Pathian zum hmasa bik siangbawi nu na pa nu tefa kan sinak thawng zong in vancung kai khawh si lo. I rin awk a ṭha lo. Kanmah personal kanmah pumpak in kutka van kutka kalnak ding lam Khrih in kan kal lo a si ahcun Khrih kan cohlan kan zumh lo ahcun van kai khawh a si lo ti hi nihin ah Jesuh Khrih nih pakhat in a pakhatnak ah chim a kan duhmi a si. Zumhnak thawng lawnglawng in Pa sinah phak khawh a si. Bible ca sung a hmasa bik aa ṭialmi cu hodah si? Kain nih Abel kong kan thelh ko cu ta. Kain nih a pekchanhmi raithawinak nakin a ṭha deuhmi raithawinak Abel nih Pathian a pekmi cu zumhnak a si a ti. Zei ruang dah Pathian nih Abel a cohlan? Zumhnak thawng a si. A zumhnak kha cohlanmi si cu a pekmi si loin a pahnihnak Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei kong ah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram a kaltertu cu zumhnak a si. Abraham kha a tar tikah Sarah kha fa a ngei kho lo asinain Abraham cu hringsartu pa ah a sertu cu zumhnak a si. Zeicahtiah Pathian nih khan a kamhnak cu a tuah ṭheo lai ti kha fiang tein a zumh. Abraham cu a hneksak tikah a fapa Isak kha raithawinak ah a pekchanhtertu cu zumhnak a si. Moses kha a chuah hnu thla thum tiang a nu le pa nih an thuh i cu a thuhtertu cu zumhnak a si. Zeicahtiah siangpahrang nawlbia al kha an ṭih lo. Moses kha a hung upat tikah Faro fanu fapa si a duhter lotu kha zumhnak a si. Siangpahrang thinhunnak kha ṭih lo in Moses cu Izipt ram khan a chuak i cu a chuahtertu zong cu zumhnak a si. Hmuh khawh lomi Pathian kha hmu sehlaw cu bang a kiar in a kiar ti lo. Rili Sen vawlei ro bantukin Israel mi a tantertu hna kha zumhnak a si. Zeicahtiah Izipt mi hna nih Rili Sen cu tan an vun timh ve tikah rili nih a dolh dih hna. Israel mi nih ni sarih chung an vel hnuah Jericho khua kulhnak vanpang a chimtertu cu zumhnak a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bible hi rel hmanh u. Bible hi Genesis in Biathlam tiang Bible nih a kan chimhmi pa sin phak khawhnak ding lam cu zumhnak lawnglawng a si. Zumhnak lawnglawng a si. Zu zumhnak cu ho Jesuh Khrih kha kan zumhnak. Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin Jesuh Khrih kanmah aiawh a thi i a tho ṭhan i Jesuh Khrih nih hin kan sualnak vialte a kan ngaihthiam i mithiang ah miding ah a kan ser ti kan zumh i kan cohlan cu Pa sin kan phaknak lam a si. Biaknak dang nih ngaihthiamnak an ngei lo, thiamcoter an ngei lo, zaangfahnak an ngei lo, tuar in piaktu an ngei lo. Kannih zumtu cu Khrih nih a kan tuahpiak dih. Cucu te cu dok a zumh te kha Bible nih a kan fialmi si. Jesuh Khrih nih cucu te cu a kan fialmi si. Cucaah cun hi tukawm ah hin keimah innka ti dah loin A chuak a lutmi cu zei dah si? Mifir dami an si ti hna. Mifir damiat hi holh holh ṭha lo dak a si cu. Tuahsernak in van kai i timh hi a rak do bak hi amah zumhnak thawngin van kainak a sinak hi Jesuh Khrih fiang tein a chim. Hika hin Philippi ngan pathum he pahnih thil ṭhalo a tuahmi hna kha i ralring hna u. Nan cuarpar nan i tan awk a si a ti pengmi uico hna kha i ralring hna u. Paul zong nih hin Hi tuahsernak in atu i vei Jesuh Judah mi hna pawl kha Khrihfa an vun i can tikah Judah mi hna nih khan nan cuarpar nan i tan hmasat awk a si cu lawnglawng ah kan in let kha hna lai cuarpar i tan hmasa tiah a timi hna pawl tuahsernak aa bochan rihmi hna uico hna kha i ralring u ti. Mah tuahsernak hi Paul nih hin a si khawh chung in a doh ve. Jesuh Khrih nih cun mifir le dami a ti, Paul nih uico a ti. Cucaah cun van kainak lam hi Jesuh Khrih sin lawnglawng in a si ti hi fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Paul nih cun cu thawngṭha cu Jesuh Khrih nih misual mi vialte a kan tuahpiaknak thawngin van kan kainak ding thawngṭha hi Paul nih a ṭanh bikmi a si. Paul nih thawngṭha ka ṭan tuk ah hin ka pum hi ka zoh u ti hmape a khat dih hmape a um lo nak hmun a um lo an hrem an tuk an velhnak ah hin a pum hi hmape a khat dih cu tluk in thawngṭha ṭan a kalnak kip ah harnak tampi a tong timbaw he tiah harnak an tong i ni thum chungah voi thum bak hi tinbaw an i let i harnak an tong i thihnak in a luat caan zong tampi a um cu tluk in thawngṭha a ṭan thawngṭha hi a ṭanh taktakmi a si. Cu a ṭanhmi cu tuahsernak in si loin nan zumhnak thawngin dakaw Pa sin phaknak a si ti hi Paul nih a nunnak tiang thap in a chimmi a si. Nihin ah hin hi Johan thawngṭha dal hra caang khat caang hnihnak nih a kan chimhmi cu Jesuh Khrih nih Pa sin phaknak lam hi keimah lawnglawng sin in a si. Innka fate a ongmi keimah sin dih dah loin cun hmun dang ka dang in pa sin phak aa timmi cu mifir dami an si ti hi Paul Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si. A pahnihnak ah dal thumnak ah khan innka cawngtu nih khan innka cu a rak hun piak i tuu nih khan a aw an theih. Atu kha an min in a auh hna i lengah a chuahpi hna. Hika hin zeidah si ti si ahcun personal tein care for his sheep, calling them by name. Pumpak tein tuukhal pa nih khan a tuu kha a pehtlaih hna, a zohkhenh hna, a ṭha bik in a kilven hna. Cu lawng hmanh si loin zeidah si? An min te in a auh hna ee. A mak tuk. Jesuh Khrih nih hi kong a chimmi hi a ṭha tuk ka ti. Zumtu mi hna hi tuu bantukin nifate pumpak in khalh a hau bakmi kan si cu. Tuu hi zei ka ti lai saram dang bantuk an si lo. An pawng tein umpi peng a haumi an si. Pumpak tein zohkhenh a hau pengmi an si. Cucu Jesuh Khrih nih fiang tein a hngalh. Kha tuu nih hin khuaruahhar a sinak cu an min tein an i theih. An bawipa ti dah lo cu aho aw hmanh an ngai lo. An bawipa ti dah lo i an auhmi aw cu a zam hmanh an zam tak hna ti kan vun chim te lai. Chikkhat tein tuu nih a bawipa aw a theih zia video tawi tein kan vun zoh ta lai kha. Clip pahnihnak te kha tawi tein khuaruahhar an si. Atu he a cawngtu si lo, a khaltu si lo. Vun auh ve hna lai kha, a vun try bik cu. One more time. Oh, what is Pahnihnak nu nih vun try ve lai. A aw lak lo bang. Ah, lak lo. Pathumnak na vun try ve lai. Ah, vun au len ve hna. A zeihmanh len lo. Atu cu a cawngtu pa te, khaltu pa nih vun auh hna. That's amazing. They're coming. Oh my God. Oh my God. I can't believe it. Oh my God. Okay, kan i lawm. Kha tu hi khuaruahhar an sinak cu anmah a khaltu hna awi fiang tein an theih. Zei ruang dah an theih ti si ahcun nifate an pawng in a zohkhenhtu hna a si kha an hngalh tuk. An i khawnden caan zong a ṭha tein a tuam hlawmtu pa a si zia kha an theih tuk. An ti a hal caan ah khim tein ti a dinhtu pa hna a si kha an fiang tuk. An paw ṭam caan ah ramhring lakah hehchet tiah a kalpitu hna a si ti hi a zeiti hmanh in an palh kho lo. Cu ruangah cun kaa khat te a vun auh hna tikah hin aw a kan kilvengtu pa pei si hi. Kan har caan ah, kan lungretheih caan ah, kan fah caan ah, kan pawṭam caan, kan tiha caan, zeitik caan paoh ah kan pawng tein a kan kilvengtu ti hi a aw fiang tein an theih. Tukhaltu pa zong nih hin atu hna hi an min te bakin by name bakin an min bakin a auh hna. An min tein auhnak hna sullam cu zeidah si ti si ahcun pumpak tein an i naih, an naihniam dih hna, an i pehtlai dih ti kha fiang. Kha Johan dal kua kan hnulei zarh ah khan mitcaw pa kha a vun dam tikah Jesuh Khrih nih a halmi cu mitcaw pa cu mi fapa hi na zum maw ti a hal. Mi zapi theih in a hal lo. Amah pumpak te kha damnak a hmuh tikah Jesuh Khrih in a zum maw? Nihin ah Jesuh Khrih nih hin pumpak cio kan innka hi a kan kingh. Keimah hi pa sin phaknak innka dawh ka si cu. Nangmah hi na chuahka tein nihin ni caan tiang an kilveng an zohkhenhtu lam an hmuhsaktu zei na ton paoh na pawng tein an hnemtu ka si hi. Kan thinlung innka hi nifate a kan kingh. Pumpak tein kan min tein a kan auh i ka fapa zeitik dah keimah na ka zulh lai? Keimah zohkhenhnak tangah zeitik ah na um lai? Ka tangah hin zeitik ah naa dor lai? Zeitik ah dah keimah nih hin kan khalh lai? Ka aw hi na theih khawh ve lai i ka sinah hin him tein na um khawh lai ti hi tukhal pa nih hin nifate kan thinlung innka kan kingh. Zei ruang na kan kingh? Sahrang nih a seh sual hna lai ti a phang tuk. Satan nih a hrawh sual hna lai ti a phang. Sualnak chung an um lai i a donghnak hrel ram hrem hmun ah an kal sual lai. Hi keimah nih ka sermi ka fale hna nih hin keimah sin an phan sual lai lo ti hi tukhaltu pa nih a phang tuk. Cucaah cun ni khat ni nihin nihin ah hin Jesuh Khrih nih hin kan thinlung innka hi pumpak cio in a kan kingh. A kan kinghnak hi aa khat cio lai lo. Cucaah cun nihin hi nunnak caan kan ngeihmi hi nihin ah Pathian nih thaw te a kan hlanh rihmi hi nizan ah kan fale ka cawnpiakmi hna chungin keimah nih kaa lakmi pakhat cu Pathian nih minung a ser tik hna ah an hnar ah khan thaw a ronh hna i cuti cun a hung nung ee ti. Nihin ah thaw kan chuahmi aho ronhmi Pathian ronhmi kanmah ta si lo dawkaw nunnak hi thaw kan chuahmi Pathian ronhmi Pathian ta si cu Pathian oxygen in dawk kan nun hi kanmah ta si bak lo hi. Atu nikhat te kan nun khawhmi zong hi Pathian thawng in Pathian nih kan hnar a thaw a chia ca dawk kan hun nun cu si cu. Cucaah kan nunnak hi sullam ngei tein Pathian nih a kan auh lio te ah hin Pathian zul ko hna usih. Jesuh Khrih zul ko hna usih. Kei tik hmanh ah kan i ngaihchih lai lo. Dinhmun tipawng a kan hruaitu cu Jesuh Khrih lawnglawng dah si cu. Kan paw ṭam caan ah rawl thaw thaw a kan petu Jesuh Khrih lawng a si ee. Sahrang nih hin a kan sehnak hnga lo ding caah a kan vengtu ṭha bik hi Jesuh Khrih a si. Amah hi kan ngeihchunhmi tuukhal ṭha a si. Jesuh Khrih nih keimah hi tuukhal ṭha ka si ti hi Jesuh Khrih nih a pahnihnak ah hin a kan chimhmi si. Fapa tlau pa khi fapa tlau pa hi mah tuanbia nih a kan cawnpiakmi cu a pa he pehtlaih cu a duh lo. A pa he umti cu a duh lo. A pa hruainak tang i um cu a duh lo. Asinain a pa ngeihmi thluachuah cu duh paoh hman cu a duh tuk. Kan nunnak ah hin thluachuah a kan petu, damnak a kan petu, thaw a kan hlantu Pa Pathian hi pehtlaih duh ṭung loin a kan pekmi thluachuah lawng hi zalong tein nuam taktak in hman a duhmi tam tuk kan um. Pathian nih fimnak a kan pek, cathiam khawhnak a kan pek, thilti khawhnak a kan pek, rumnak, phaisa, inn le lo, thil le ri hi a liam in liam in Pathian a kan pe nain amah taktak a kan petu pa he pumpak ten personal pehtlaihnak hi cu caan kan pe duh ti lo. Caan kan ngei lo kan ti. Kan caan aa tet tuk, kan busy tuk kan ti. Ah ka inn ka vei lo hmasat lo ahcun, cu ka tuah hmasat lo ahcun, ka ka chiman king a vei hmasat lo ahcun si kan ti i a kan petu pa Pathian tu hawikomh tu kan rak daithlang tawn. Cucaah cun nihin ah hin Jesuh Khrih nih hin pumpak tein pehtlaih a kan duh. Pumpak te bakin amah nih ven a kan duh. Hika hin Bible chung a ṭha tukmi cu Matthai ngan paruk a hme 36 ah mizapi kha a hmuh hna tikah khan khaltu a ngei lomi tuu bantukin lungrethei le awlokchong in an um kha a hmuh hna caah a zaang an fak ngaingai. Jesuh Khrih nih hin mizapi a hmuh hna tikah hin hi hna hi a inn le lo zong an ngei lo, ei awk zong an ngei lo, fenh ai zong an ngei lo i an nun a har tuk ti a zaangfakmi hna si lo hi. Khaltu an ngei lo caah zaang an fak ngaingai. Na nunnak ah khaltu na ngei cang maw? Na lungre thei caan ah hin hnemtu na ngei maw? Khaltu a ngei lomi tuu hi dakaw Jesuh Khrih nih hin a zoh hna tak hin a zaang an fak ngaingai. Nihin ah hin kanmah nih cun kan zaang ngai ko rua kan ti ko lai natein thlarau lei ah zaangfak awk tlak ngaingai zong um khawh kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zaangfak a ti bikmi hna hi zeidang si loin khaltu ngei lo minung hna hi zaangfak tiah kan timi si. A pathumnak ah tuu pawl nih hin a aw an theih i cu a aw an theih tikah cun tuukhal hna tuukhal pa an bochanmi pa a si kha an hngalh tikah amah bia kha an ngaih i amah tinak paoh ah an kal. A hme pali chungah khan nan dihlak in an dihlak in a chuah dih hna tikah an hmai i a kal i a aw kha an hngalh caah tuu nih cun an zulh ee ti. A hme palinak ah hin sheepdog timi nih hin an tuu kha an kedil in a seh hna i cuti cun a duhnak ah a kalpi hna ti hi an ṭial lo. Sheepdog nih khan si loin vei an hngawng ah khan hri te amah tu ṭhingnak ca khan duhnak paoh hruai khawhnak ding an hri a ṭem hna ti zong hi aa ṭial lo. Fungfek in a khalh hna, a tuk hna ti zong hi aa ṭial lo. Hika in Jesuh Khrih nih a chimmi cu a aw an theihnak in an zulh ee ti. A aw an theihnak in an zulh ee ti. Cucaah cun zumtu hna cu khaltu a ngeimi hna cu amah Pathian aw in a kalmi kan si. Kan Pathian min thangṭha seh. Vawlei aw in a kalmi kan si lo. Kanmah duhnak a kalmi kan si lo i Pathian aw in a kalmi kan si. Cu Pathian aw cu a bia hi dak si cu. Pathian bia tampi in kan relmi hi a aw a kan theihtermi si. Hi Pathian bia na kal paoh ahcun na tlau lai lo. Amah bia a si. Van le vawlei hi rawk dih hmanh seh, um ti loin kang dih hmanh seh ka bia cu pakhat te hmanh a lo lai lo, a rawk lai lo ti tu Pathian tak a si cu. A bia kilvengtu Pathian a si. Cu a bia cu zul hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhmi a si. A bia kan theih tikah lunglawmhnak in kan khat. Salm ngan 109 he pahnih a nawl kha a zul i lungthin dihlak in a nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Vawlei ah mi lunglawm si na duh maw? A bia kha ngai hmanh. A bia kha rel hmanh. A bia kha an chim ning te khan a nawl ngai hmanh. Mi lunglawm na si lai ti hi amah bia a si. Kannih cu mi nih an vun kan forh deuh paoh kan lung ai lawm. Tlawmpal rau lo kanmah um lonak kan kong chiatnak an chim ṭhan. Kan vun i theih ṭhan i kan i huat ning khuaruahhar. Minung le minung lawmhnak kan i pek tham cu nikhat hmanh a rau lo, a daih lo. Cucaah cun vawlei mi i pakhat le pakhat kan i lawmhnak kan i forhnak vialte hi minung tampi nih tlaihchan tuk in a kalmi kan um. Lawmhnak taktak hi minung sin in a ra lo, Bawipa sin a ra, Bawipa bia in a rami a si. Cu Bawipa bia cu na fian na theih i Bawipa aw in na kal chung paoh cu naa lawm zungzal lai. Cucu lawmhnak taktak kan hmuhnak ding kha si. A bia hnangamnak um. Salm ngan 119 he 50 nganfak ka, ka, ka inn hmanh ah ka hna ngam. Zeicahtiah na nawlngaihnak thawngin zeicahtiah na biakamnak nih nunnak a ka pek ee ti. Noah kha buanchukcho a tlun lai tikah mi nih zeitluk in dah an nek zeihmanh an rel lo mihrut pa an hei ti ko hnga kha lio caan i lawng ser cu an chungkhar in zei ṭuan loin zei tuah loin an nupi le an fale rong nih khan an pa nawl cu an hei zulh ve ve ruah tikah hin khuaruahhar taktak an si. Sihmanhsehlaw Pathian bia kha aa bochan i a zumh caah a donghnak ah mi vialte an thi i ti nih a fenh cuahmah lio ah annih cu hnangam tein lawng chungah an um. Bawipa nih a bia pekmi hna kha a zumh i a tuah caah hnangamnak an ngei. Nihin ah hin kan thlarau ca na hna ngam maw? Atu in thi lo khoika dah na kal lai? Kan fiang maw? Na thin a phang maw? Thihnak kan tong te lai ti hi na ruah hin zeitin dah na um tawn? Na hna ngam maw? Hnangamnak taktak na ngei maw? Nihin hin hnangam lawmhnak kan ngeihnak ding hi amah Pathian bia kan zumhnak ding dawk a si cu. Kan i bochannak ding thawngin hin hnangamnak taktak hi vawlei cung ah hmuh khawh a si. Pathumnak ah a bia in nunzia a kan cawnpiak. Salm ngan 119 he pakua tlangval nih zeitindah thiang tein an um lai? A nawl ngaihnak thawngin thiang tein an um lai. Mino kan si zongah hin thianghlim tein nun zadawh tein kan umnak ding hi kan pawng kan kam kan nu le kan pa nih an kan chimh sawk ko lai natein a donghnak kan thianhlimnak ding cu a bia thawng ṭhiamṭhiam a si. Joseph kha aa dawh ngaingaimi Potiphar a nupi kha a lemsoi tikah tlangval a si, thi le sa he khua sa ve mi a si, ahohmanh an um lo, ahohmanh nih khan an hmuh ding zong a si lo a hngalh na tein hi sualnak ka tuahmi hi Bawipa cungah ka tuahmi a si ti Pathian bia a fian caah kha sualnak kha tlik a zamtak khawhnak a si. Kan pawng kan kam ah mino ca hrimhrim ahcun America hin sual tuah hi a fawi tuk. A fawi tuk sihmanhsehlaw Pathian bia na chungah a nun ko si ahcun thiang tein a bia nih aan chiah lai. Cucu Pathian bia a si. A bia in zeitindah vawlei ah kan nun lai ti zong hi a kan cawnpiak a kan chiahpiak ee. Salm 119 he 11 nangmah cungah sualnak ka tuahnak hnga lo na nawlbia cu ka thinlung an a chia. Bawipa hmai ah kan sualnak hnga lo vawlei cungah ningcang tein Pathian duhning tein kan nun khawhnak ding zong hi a bia kan zulhnak thawng le kan theihnak thawngin a si. Abraham Lincoln nih a chimmi cu Bible hi Pathian nih minung a pek cangmi hna thil vialte lakah a ṭha bikmi a si hrimhrim lai ti a zumh ve. Pathian nih thil tampi a kan pek ko sihmanhsehlaw vawlei ah zeitindah khua na sak lai, na nun lai, zeitindah na kal lai timi taktak hi Pathian bia in tling tein a um. Cu Pathian bia cu rel lengmang law zeitindah ka nun lai ti kha aan cawnpiak lai. Hika hin cu Pathian bia zeitluk in dah a ṭhat ti kha David na theih tikah Salm 119 he 14 chawva tampi ngeihnak in na nawlbia zulh cu ka duh deuh ee. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Chaw le va sui le ngun vawlei cungah zei paoh ngei hmanh law a cunak hmanh in ka ca ka duh deuhmi ka ca ṭha deuhmi cu a nawlbia zulh kha si. A nawlbia ka chung i um hi si. Salm 119 he 19 vawlei cungah hin caan tlawmte lawng ka nung lai. Cucaah na nawlbia cu ka thuhkanh hna hlah. Kan nun caan tawite hin zei aw dah kan ngaih lai? Zei aw nih dah a kan hruai? Khrih aw na thei maw? Pathian bia in na kal maw? Cucu Jesuh Khrih nih hin mi tampi cu khaltu ngei lo bantukin an kal an vak an vai. Keimah aw zul loin vawlei aw an zul, media aw an zul, hawi le kom aw an zul. Sihmanhsehlaw keimah bia, keimah aw nan zulh a si ahcun himnak kan hruai hna lai, kan kilven hna lai ti hi Bawipa bia a si. A donghnak, a donghnak ah the sheep do not follow stranger. Tuu pawl hna nih hin anmah a cawngtu a si lomi hna atu na i an hmasa deuh i minung pahnih pathum a aumi hna khi midang te midang pawl hna a cawngtu a si lomi hna midang pawl aw hi an zul duh lo i a zam bakin an zam ta hna an ngai duh lo e ti kha a hme panganak khan a donghnak ka vun rel hman lai. Midang cu nan zulh nan zul duh midang cu an zul duh hna lo ti. A zam in an zamtak lei hna, zeicahtiah an aw kha an hngal lo tiah a ti. Tu nih hin amah a cawngtu pa, a khaltu pa aw a si lomi cu an ngaih duh lo lawng si loin a zam bak in an zamtak hna ti. Okay, hika ah hin zeidah vun lak ka duh ti cun midang timi cu kanmah a kan khaltu lo a simi aw cu kan nunnak a kan hrawktu peng an si. Kan nunnak harnak kan petu peng an si. Cucaah cun a zam in an zamtak hna. Ti. A zam in zamtak a hau ti hi Jesuh Khrih zong hin a kan cawnpiakmi a si. Vawlei ah hin hawikom tampi kan ngei cio. Hiti ka ti tikah hin kan minung hawi hawikom lawng ka chimmi si lo. Cheukhat cu kan Facebook te hi kan hawikom ṭha bik si. Cheukhat cu game tete hi kan hawikom ṭha bik si. Cheukhat cu rianṭuan kan ṭin i a beer bu khat bu hnih te thabatnak i vun tongh lengmang hi kan hawikom ah kan i ser. Cheukhat ca cun a chikkhat te nikhat te voi khat voi hnih tan vun zai tak lo kha kan siarem lo. Phun phun in kan hawikom hi minung nih kan ngei ti. Kan hawikom minung nih kan ngei ti. Sihmanhsehlaw nangmah na nun aan hrawktu a si ah khan cun na zamtak a ṭha bik. Cucu Jesuh Khrih na kan fialmi si. Amah aw si lomi paoh, a khaltu pa aw si lomi paoh cu tu nih cun an zamtak hna ti cu na zamtak cangmi hna um maw? Zeidah na hawikom ṭha bik na pawngah na komh bikmi a aw na theih bikmi ahodah na zulh? Aho he nan in dawt bik? Aho dah caan nan hman bik? Jesuh Khrih a si lo cun Pathian bia he na kal lo si ahcun cucu na na zamtak a hau. Zumtu mi hna hi lenglei thil cu kan zamtak khawh nan chunglei thil hi kan zamtak khawh lomi tampi um. Israel mi hna nih ral an doh tikah hin Kanaan ram an phak hlan ahcun ral an tei cuahmah nain ram chung an va luh tikah teinak an hmu kho lo fawi tein. Zumtu mi hna kan chunglei ral hi a rak har deuh zungzal. David nih ral a do fate a tei zungzal. David hi ral teitu ralkap a kut hrimhrim in tam tuk a thah hna, a thisen min thisen tam tuk a luan caah biakinn sak hmanh Pathian nih a duh lo. Cu tluk in ral a teimi pa a si. Sinain amah le mah aa tei lo. Amah le mah chunglei ral aa tei lo. Sualnak a tlu. Nihin ni an zumtu mi hna kan tluknak ding a dang i Jesuh aw a si lomi nih a kan tlukter zungzal cu. A kan tlukter zungzal, kan chungkhar a buaiter, ton lo le ton lo kan ton zungzal mi hi a aw kan ngaih lo ca si. Midang aw kan ngaih ca si. Jesuh Khrih nih amah aw a si lomi cu tuu hna nih an tlik an zamtak e. Ti nihin ni ah hin zamtak aw na ngei maw? Zamtak. Zeitluk in naa kom zongah Khrih aw a si lo cun zamtak hna usih, a kan hrawktu a si. Kan dihlak ca Pathian nih thaw kan chuahpiak seh.